Oko termasuk duka aku to. SMP-na, tae' apa-apa kutandai. Iake denni sara'na Toraya, la tuka' la solo'ko, lo mannariki kita masannang-sannang. Male to mbawa daun to, maleki mbawa daun. Male to mbawa suke, maleki piki mbawa suke. Pokoknya ini sebuah kegiatan yang kemudian kita lalui. Ya. Moi raka na mabanda' jolo sekolah. Nasuaki guru nakua, "Bawakomi suke, bawakomi daun. Belanna la maleki tongkon." Ya. Ya, biasanya karena kerabat guru atau bagaimana, kerabat rekan-rekan siswa. Lalu kemudian kita merantau ke Makassar, merantau ke Jawa, dan semua kalua-lua pentiro, lalu banyaklah pandangan yang mempengaruhi pikiran, termasuk kritik. Ya. Baru kemudian dapat kesempatan 3 tahun terakhir kembali ke Toraja. Setelah 20-an tahun tumbuh melihat dari jauh Toraja. Lalu saya menggali, ternyata ada'na Toraya umpearai kasiumpuran rara buku. Itulah nilai yang tertinggi. Kumua iatu to malemo, inang malemo. Da'dua tu pearra'na Toraya dio rara buku. Umpasipulung to siumpu rara buku. Iamotu banua, tasa'bu lamunan lolota, tasa'bu tongkonanta, tasa'bu batua ririnta, umpasiumpu rara buku. Nama'penduan diona kamatean. Dan ini tidak bisa dilihat dari luar. Orang melihatnya dari segi materi, karena pusat kehidupan di kota itu adalah materi, bukan kekeluargaan. Torro misaki ki jio kota, sae lako tetangga to tae' duka biasa tetangga. Dan tidak peduli dengan siapa tetangga saya. Ya, ya tapeduli ke naganggu ki. Pa iake manyaman-nyaman ki, yo. Jamai jamammu, jamai katuoammu, hidupku hidupku, hidupmu hidupmu. Tae' nasusi katorayan to. Di Toraja yang tertinggi, nilai yang tertinggi adalah kekeluargaan. Kasiuluran. Dan itu memang mahal. Mahal. Dan memang sekarang orang Toraja Dikritik dengan pembayaran mahal demi nilai itu. Pandangan umum, pandangan dunia adalah kemakmuran, kesuksesan yang ditandai dengan kekayaan. Bukan kehidupan, kekayaan. Bahkan ada orang yang mati, mau mati demi kekayaan. Kan kacau. Dan mau mematikan orang lain karena kekayaan. Dan itulah yang kemudian merusak tatanan hidup bersama. Ia manna tatiro lan televisi tu yang atau. Nakua Toraya, moi aku kukande bangri dua kayu, dua tunu. Ke sitandai sianga' sudukku. Iatu pa'basanna kumua da'dua to pusa belanna mambelamo dio mai Puang unturu' tangnga'na apa tu naporainna, na dikua umpogau' kakadakean. Na tumang penggauranna anna dihukum. Hukuman, ya, selalu hukuman bukan untuk merusak. Hukuman itu adalah untuk perbaikan. Iato tu to dipenjara, tangia ara kumua la dipasi, apa isanganna to? Dipasisurung penggauran salana, tangia ara. Makanya napokada dia tau nakua, napokada negara kumua lembaga pemasyarakatan. Kumua den opa nagarri' tu kasalanna, diberi kesempatan untuk bermenung. Na mangka unjalani dako' tu masa permenungannya to, na mendadi tau melo. Tetapi ia ke dirangi-rangi lan dio media sosial totemo, penjarakan, penjarakan. Jadi nafsu orang untuk merusak, nafsu orang untuk menyingkirkan. Dan ini kadang-kadang kita keliru. Dan kadang-kadang pandangan hukum juga begitu. Menyingkirkan. Tetapi kita belajar dari Yesus. Apa yang terjadi? Ko den duka ia tu tau tae' sadar-sadar. Na moi raka na dihukum? Apa tae' duka pa ia sadar-sadar? Tontong bang pa patelle-telle. Tang Kristus rokomika. Lessuran mokomi kalemi. Milessuran duka kan. Ya. Apa salahnya? Orang tetap menantang, bukan merendahkan diri. Sitonganna, ke tatiro melo tu kasalanta, nang la denmora ia tu jiong penaanta la mebali susi tu to misa'. Apa mebali tu misa' nata'tanni kumua, tae' bangraka iko mumataku' lako Puang Matua, anna pada muperasaimo tu kamaparrisan. Sadar ia te misa', kumua ia te kita te sipatuki' dipakario-rio, belanna natumangki' penggauranta. Apa ia tu tau ia te, moi misa' duka tu penggauranna tae' sala. Selalu ada masa diberikan kesempatan untuk merenungkan diri. La'bi melo to, ke suleki' simisa'-misa' ungkaka' kaleta. Bahasa suleki' simisa' umparessai tu kaleta, tu tengka ke'de'ta. Tabarani umpamadiongan penaa, sae lako umpamadiongan kale mangaku sala. Tapemeloi sule tu katuoanta. Na ia te tau to mingkilala, nakuami lako Puang Yesu, "O Puang, kilalaina' dikka' ke tamakomi parentami." Sule massambayang. Nakuami Yesu lako, nakua, "Kadangku mati', manassa ia bangsiamo te allo iate anta sisola lan inan kamana-mana." Umbamo dikka' nakua tu tau misa'na? Iate misa' salama' ia. Na iatu misa' ko nala susimo to. Tontong ia natoi manda' tu kamakarrasan penaanna. Nasae lako Puang Yesu tu tae' sala, natelle-telle duka. Sangsiuluran sola nasang. Iate indo' mepakaboro'. Mintu' indo' susi to. Belanna to londorangki'. To untarara buku lako kita. Iatu indo' lan kaleta tu kita nadadian. Na dikua, rarana diporara, bukunna tapobuku. Tangiara bukunna to tetangga, rarana tetangga. Inang ma'tantu ia to. Na mindapa la mendappi'? Ke tang kita tu massing. Tae' nabisa diingkari to. O den cerita te. Tau mapa'di' penaanna. Belanna den nasisala-sala ambe'na, nasipeonganni. Sae lako nakua ambe'na, tangia'mo koi kuana. Oh, nakua dukami anakna, koe ke susi to tang miakuimo anakmi. Bua'ku raka la paksa komi. Pakainga' tu anakna kumua, tae' na bisa dita'de. Tae' na bisa diingkari to. Itu kenyataannya. Bagaimanapun kita berkata-kata, umpokadai tidak menghapus kenyataan. Objektif tetap objektif. Tidak bisa dihapus. Onang susimo ia to, kumua lino umpapusaki. Pa tae' na bisa la dita'dei tu nabengki Puang. Puang Matua umpapatuangki susi to. Moi umba dikua tolino la unningkari, la umpessalai, la umpeonganni. Tidak merubah apa-apa. Iamora to siulu'. Iate kesadaran dibangun menjelang kematian. Te pa'basan lan mai Injil Mina sisola Puang Yesu. Kukuamo ina kumua iate kita Toraya tu pearra'na yang mengeratkan keluarga melalui dua peristiwa budaya yang dijalani dengan peristiwa hidup. Diona bangunan banua, na diona kaleta. Iate kasiumpuran kukua moiraka. Belanna susimo iato a'ganta la sule lako padang te batang rabukta, na la dianna melo, tang sisara. Apa tontong tu penaa kasipakaborosan la umpearraiki kita tu tuona pa lako tu to mendolo lamba. Belanna pearra pa'kaboro'na Puang, tae' nala pa'de, tae' duka nala pa'de kamatean. Kasiumpuranta kita to Katolik, la to tuo la to mate, lan pa'kaboro'na Puang, iatu malennamo saumpuya, passanganna Toraya, yang berada di alam penantian passanganna kapatongananta. Na iatu to masero pomo lan kadatuan suruga, yang hidup mulia di surga, tu napokada nene' to dolota ma'katea lemba'mo dao langi'. Tontongki' napasiumpu Puang lan pa'kaboro'. Dennopa anna perayaan iate. Lambengki' passakke maruru. Na iatu patunna ada' mammarang mata, iatu patunna Ekaristi, alukta lan kasaranian, la membua malapu' lako te indo', tu la malemo massorongan lako Puang to menggaraganna. Na lako kita tu dibenpa kesempatan tuo dao te kuli'na padang. Pada-padaki' maupa', pada-padaki' la umperasai bua malapu'na pa'kaboro'. Puang umpassakkeki'. dan sola nasang, ta pamatoto'i tu kapatongananta, ta sa'bu'i tu kada kapatonganan. Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' Makuasa, umpadadi langi' na lino, sia Yesu Kristus, Anak tungga'na Puangta, tu mangka ditambuk belanna kakuasanna Penaa Masallo', anna dadianni anak dara Maria, tu mangka umperasai kamapa'diran tonna pa'parentana Pontius Pilatus, nadia'ta', namate, nadipelia. Tu mentamamo inan pa'kampa, ia tonna allo ma'pentallun, tuomi sule dio mai alla'na to mate. Tu kendekmo langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua, Ambe' To Makuasa. Dio mai la nanai sae umparessa to tuo sia to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', Gereja Katolik Masallo', kasiurusanna to masallo', kagarrisan kasalan, katuoan sule, katuoan sae lakona. Puang Matua, Ambe' torro mamase, tontong urrangi tu pangando sia rannunta. Iamoto anta rampo lako kalena umbawai te pengkamoyata. Lako te indo' ba'tu nene' tu mennolomo lako Ambe' dao suruga. Mangkamo ia untarima pa'dioran masallo', dennoupa' nadieloran mentama kamala'biranna sia kasiturusanna Puang titanan tallu, sia dipasipulung tama kasiturusanna to masallo' dao suruga. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Mangka dukamo te indo' ba'tu nene' unnala kataan lan katumimburan masallo'. Dennoupa' nadieloran duka unnala kataan lan katumimburan masallo' dao suruga. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Iate indo' ba'tu nene' nakaboroi ia tu Puang Matua lan mintu' a'gan katuoanna, lan kabirisanna, lan kamibirisanna, moiraka nalan katangpalambiran, moiraka nalan katangpalambiran. Dennoupa' naullendui lindo maserona Puang Matua, napagarri' tu mintu' sala budanna, sia tang napasisurung kasalanna, anna pamalimbangunni sia naba'gi katuoan marendeng Puang Matua. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Lako mintu' anak ampona, sia mintu' rapu kallangna tu nakampean te indo' ba'tu nene' mepakaboro', dennoupa' anna soronganni Puang Matua pa'pakatanan sia kapatonganan sia kamabukuan lako mintu' rapu tallangna, ullendui kapatonganan sia kaparannuan pa'kaboro' sia pa'kamasean Puang Matua, tu tontong untaranakki allo bongi. Kipalaku, o Puang. Tarimai tu passambayangangki. Lako kita mintu' angga mairi' tu sirampun lan te inan, dennoupa' anna mintu' pessa'bian kapatonganan na te tomatuanta ba'tu nene'ta ba'tu indo'ta, umpamatoto' kapatongananta, anta matinuru' umpatarru'i tu passanan nabengki' Puang Matua. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Ia duka tu mintu' rencana keluarga la ungkalingkan, la umbawai te batang rabukna indo' mepakaboro', rekke banuanna tongkonanna Damariri. Dennoupa' na Puang Matua tontong urrinding pala'i, umbenni penaa malambo', penaa maluangan misa' sola misa', La'biraka lako mintu' ratu tallang? Nalambi' attunna diparakai melo te batang rabuk. Anna dianna melo lan inan tu mangka dipasadianni. Lan inan indeto la nanai untayan bua malapu'na kapatonganan, iamotu kamalimbangunan. Kipalaku, o Puang. Tarimai passambayangki. Susimoto, o Puang, tu passambayangan sia pengkamoyaki, tu kisorong mati' di kalemi, mati' te lan Yesu Kristus, Puangki. Amin. Pasedi te pemala'. O Puangki, sulo lalan 237. Berkenan pada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima di hadapan Tuhan dan keselamatan kita serta seluruh umat Allah yang kudus. O Puang, tarimami te passambayangan sia pemala' tu kisorong mati' di kalemi situang rannu kasalamaran lako te siulu' indo' ba'tu nene' dikaboroi Pulo Marigi Marta Nowariana. Dennopa mitarimai lan kasiturosanna to masallo'mi, sisola pemala'na Kristus, tu kipakaraya lan attu totemo, belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Dalam Dia terbitlah bagi kami harapan akan kebangkitan mulia, supaya orang yang berduka karena kematian yang tak terhindarkan dapat terhibur oleh janji hidup abadi yang akan datang. Sebab bagi mereka yang mengimani Engkau, Tuhan, hidup diubah, bukan dilenyapkan. Dan bila rumah kediaman di dunia ini telah hancur, tersedialah tempat kediaman kekal dalam surga. Sebab itu, bersama para malaikat dan malaikat agung, bersama singgasana dan kekuasaan, serta seluruh laskar surgawi, kami melakukan mada kemuliaan bagi-Mu dengan tak henti-hentinya bernyanyi. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan, maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya ke semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu. Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Marilah mewartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya di dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Leo ke-14 dan Uskup Agung kami Fransiskus, serta semua rohaniwan. Ingatlah akan hamba-Mu, Ulo Marta Waliana, yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia yang menjadi satu dengan Putra-Mu di dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia di dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka di dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima di dalam kebahagiaan abadi, bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa, yang hidupnya berkenan kepada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan antara Dia bersama Dia dan dalam Dia. Bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran Ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Dan bersama rohmu. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, saya tidak pantas Engkau datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Tubuh Kristus. Amin. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Amin. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Amin. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. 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 Nakua kadangku mati' manassa ia bangsiamo te allo iate anta sisola lan inan kamana-manan. Ta massambayang. Puang Matua oto'na kasalamaran, inang pangallu'mi kumua angki tae' mambela dio mai kalemi. Iamoto angki malaku kumua, pasipulungngi inde tomatuangki indo' kikamasei lan kamisaranna torro to masallo'mi. Dennopa mitontong duka ungkarimannikan lan allo katuoangki te mai bati' nadadian. Sia mintu' rapu masussa. Sae lako attummi mipasipulungkan lan kapelayoan masae lako dao suruga. Ma'tete lan Yesu Kristus Puangki. Amin. Tapatarru'i pemberkatan jenazah. Kipalaku lako anak dadadian sia mantu anna inde te. Ya, kita bersama-sama dekat jenazah ibu. Oh iya, ampun, ake. Mai. Mari, mari. Iya. Di situ. Mari, mari, mari. Iya. Massambayang lako te indo'. Na dennopa na Puang untiro maseki te kita to biung belanna kamaleanna inde indo'. Na tontong nadaranaiki Puang to kumombongta. Sangsiuluran massola nasang belanna la sisarakki inde batang rabuk. Indo' takaboroi. Tontong takamali'. Apa ko tu kumua nalambi'mo ia tu tampak lalan, nadete'mo ia tu sumpu katuoanna lan te lino. Male naturu' gau'na empa-empa salebu', male umpempatui ba'bana langi'. Pentiroanna Puang Matua te dao to palullungan. Kumua denna saupa' anna tiro masei Puang to kumombongna, anna soronganni katuoan ba'ru, katuoan matontongan. Iamo pole to la dipi'pikki uai masallo' tu la untanda bilangi pa'dioranna, sia batang rabukna la dilupai, anna iatu gau' melona la busarungngo' rampo lako olona Puang Matua. Pi'pikki uai katuoan, o Puang, te taummi tu mentamamo lino marendeng. Tarimami te taummi, o Puang. Anna tuo masannang sae lakona susi to masallo' lan suruga. Tarimami te taummi, o Puang. Inde te kuli'na padang la meongli' mati' olomi, o Puang. Perangi te gamarangki. Tarimami te taummi, o Puang. Dio kalemi, o Puang, den kagarrisan kasalan, anna mengkariongan tu taummi lan kaparannuan. Tarimami te taummi, o Puang. Kipatongan tu Puang, penaangki umpatongan kada madatunna. Tarimami te taummi, o Puang. Dio kalemi, o Puang, den pa'kamasean sia pa'pagarrisan kasalan. Tarimami te taummi, o Puang. Denno upa', o Puang, Na iate passambayangangki la rampo mati' olomi susi apa busarungngu', ammi tarimai te siulu' indo' kikapakaboro' mentama kasiturusanna to masallo'. Massambayang. Puang Matua Ambe' tu sumpu ma'kuasa, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, belanna Kamumo tu oto'na katuoangki. Mikamasei kasalamaran sia kamalimbangunan tu to mate, ullendui Anakmi Yesu Kristus. Mangkamo mitambai kaboro' te taummi Pulo Marta Waliana. Iamoto angki malaku kumua passakkemi te taummi, pamasallo'i tu batang rabukna, anna masero dio mai kasalan sia ukungan. Denopa nasielle' mentama kadatuammi sia sisola mintu' torro to masallo'. Umpakala'bi'komi tontong sae lakona lan suruga. Ma'tete lan Yesu Kristus Puangki. Amin. Amin. Kurre sumanga', ritus selanjutnya dipatarru' hari ini. Ini kada mali' dio mai keluarga, disilakan. Atas nama seluruh umat dan juga keluarga, mengucapkan terima kasih kepada Bapak Pastor Paroki dan Pastor Clemens yang telah memimpin misa requiem untuk orang tua kekasih kita, Nenek Olga. Sekali lagi, atas nama seluruh umat mengucapkan terima kasih dan kepada kita semua yang mengambil bagian, terlebih karapasan kamasola nasang iate misa dipogau' ma'alimma lalan melo. Na sitarru'na to kumua la dipatarru'mo te kalingkan tasola nasang, mannanta te torro tomatuanta lan mariri, to miki den sempatta, mari kita bersama-sama, atau mente'na to ko dikua susi to. Lalu informasi seterusnya dari gereja setelah pa'kaburusan, baru informasi seterusnya di sini. Ya, saba' susi pokokna itu susi rencana to sangallo dikua ke ma'kaburu' miki te allo, ko allo Senen na den malam ketiga, tetapi ternyata belum, jadi ko tantu mangka manampa pi sitarru'na to, mane den informasi seterusnya untuk kita di Sangalla, khususnya di rumah duka Tamantanan tongkonni te tomatuanta pirang-pirang allo lembi'na. Iyamoto, denni mani te kupokada tang poinan-inanna, ko tabe', mohon maaf. Demikian, terima kasih. Iyo, tapaupu'i te kaminombanta, tapalaku passakkena Puang Matua. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. O Puang, benni kapelayoan masae lako sia pasitaranakki arrang maseromi te indo'ki tu mendolo lambanno. Amin. Denno upa' anna unnisung sisola kamarampasan lan banuammi. Amin. Denno upa' na Puang Matua to makuasa umpassakkekomi, Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Sangsiuluran sola nasang, sundunmo te kamenombanta. Hanya Kepada-Mu, Mada Bakti 84.